Lu bilang utang katanya disuruh jual sama malu, gini kan lu ngambil. Biasanya kalau udah cepat. Tuh lihat tuh, buat so aja di pakai diambil segala lo ogok pakai apa tuh? Kan dijemur aja tinggi. Maaf kok, pakai bangku. Barang kolong kasih lo colong. Lu bukannya nambah. Lu ngambil. Pak RT, barang saya udah ketemu. Barang? Iya. Ada barangnya? Ada, udah pokoknya. Syukur, jadi nggak pusing-pusing. Iya, gimana dong? Siapa yang ngambil? Udah ada orangnya. Udah ada. Udah. Di mana? Di situ yuk, kita kesana yuk. Jadi barangnya udah ketemu? Udah. Tadinya jatuh. Dijemur. Karangan pakai dijemur, kagak dimakan tikus bagus. Jadi sekarang udah ketemu. Udah ketemu. Orangnya udah ketahuan. Udah ketahuan. Sekarang orangnya ada di mana? Ada di sana. Grebek. Hah? Grebek. Ini dia bagaimana? Gimana ini? Udah sekalian begitu. Lah, jadi maling jadi dua. Ntar pindahin. Pindahin ntar gampang. Ayo, ayo jalan, ayo. Bentar, Nirin belum masang nih. Nih, kena. Pasangan gua nih. Ini pasangan gua nih. Aduan. Ini pasangan kena ini. Lu sih semuanya dipasangin. Gua kena nih, gua kena. Dua nih, empat nih. Dua kena dua. Noceng gua nih, noceng gua. Dua. Nih, mati nih, mati nih. Kena. Noceng gua. Bayaran gua diambil. Bayaran gua. Bayaran gua. Bayaran gua. Ini lagi. Bayaran gua. Bayaran. Lu mah meleng mulu sih emang orang bayar. Kok tak lu lo? Orang bayar meleng mulu. 2.000, 2.000. 2.000, 2.000. Pin. Cenggo, cenggo. Cenggo. Pasang, pasang, pasang. 600, 600. 600, 600 berapa? Wah, bau cepet. Mari gue nyembelin deh, sih. Gope, gope. Gope, gope bang, gope bang. Masih cepet bang. Ayo dong, pasang, pasang. Karena luar nih. Pasang, pasang itu pasang. Gope. Tambahin 300 lagi, 300 lagi. Pasang. Hang. Habis dah. Pasang dong. Tadi 3 nggak kena ya? Pasang, pasang, pasang. Penasaran sama 3 bang. Lu penasaran mulu sih. Tadi masalah bukan dikit-dikit sih lu. Sana nafsu bang. Liatin pasangan Kim. Soalnya saya piling bang, piling, piling. Bang, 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 bagi rokok tuh bang. Cepet, cepet dulu, cepet. Pasangan gua Kim tuh. Duit habis bang. Liatin. Yang bener masalahnya. Oh, pasangan tuh. Tuh, 4. Oke, ambil lagi. Ini rese nih atuh nih. Apa? Diam lo, boleh kalah. Kalau udah pulang dong. Emang udah. Udah, udah. Ini lagi masang. Kalung buka. Cabut bang. Cabut bang. Bang, buka. Emang rese nih. Ya. Dua, dua, kena dua. Gua kena 6 nih, 6. Dua. Kena. Dua-dua kali ya? Dua. Mati tuh, mati tuh. Kena 6. Mati, mati tuh. Dua-dua kali bang. 6. Kena ini double. Apa nih? Double nih bayaran. Dua kali. Iya, gua salah ya. Dua, double ibu. Jangan lari. Jangan lari. Jangan lari. Jangan lari. Lari pengen tahu. Siapa yang lari? Hah? Masuk. Ya ampun. Hei, Mamat. Ya elah. Lu kurang ajar lo, eh. Kenapa? Kenapa, Pok? Kenapa? Ini baju empok nih. Lo ngapain nih? Lu pakai ambil lagi-lagi di jemuran. Ngapain lu? Mau bawa nih. Maaf, Po, maaf, Po. Barang empok yang masih timpe lo. Lu kata baju malu. Lu kata baju malu. Pegang. Ambil udah. Ambil ini banyak mau jadi daerah. Awas ya. Awas ya. Awas ya. Awas, awas. Awas, Biarin lo. Enggak pancit, enggak pancit. Enggak pancit. Tiap hari main begini. Enggak pancit. Biasa bener nih. Rasain, kapok, biar lo. Lu kata utang malu. Nih, akibatnya judi bisa pada nyolong. Ya bukan saya enggak nyolong. Aduh, ampun, Pak. Ampun, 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 Pak. Ampun, Pak. Bawa, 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 bawa semua dah. Ayo, lari, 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 jangan macam-macam lu. Bukan Pak RT. Utang lu colong, baju lu colong. Dia mau bukan lari tadi ditendang. Ini lagi ditendang pergi. Eh, Saya nggak salah apa-apa, Pak. Orang nambal ban, ban yang baru diambil. Orang dikasih ban jelek ditukar, lu jual, lu buat judi, hah? Eh, Pak, Pak, tolongin apa, Pak, tolongin. Pak, tolongin apa, Pak, tolongin. Tolongin apa, Pak? Pak, Pak. Tolongin apa? Tolongin apa? Tolongin apa? Tolongin. Pak, tolong. Pamir mana sih, Pamir? Tolongin apa, Bang? Jangan minta tolong. Aduh, galak semuanya ya. Pantesan tiap malam kambing, ayam pada hilang. Ya, saya mau nyolong Kalau ayam. itu punya pangkalan judi, ada pangkalan judi di situ. Saya mau ngebikin. Saya mau yang bilangin Pak R, ini yang bilang. Ini asik. Ini asik juga kurang kontrol lagi. Ya, Saya kontrol, Pak. Ngapain siang malam jalan tapi ada pangkalan judi nggak ngasih tahu? Ya mainnya ini nggak setiap hari Pak, seminggu sekali dia pada mainnya Pak. Biasa banget. Bentar, Pak. Jangan dong. Ya copot pala. Pala copot. Eh, orang tuanya panggil. Siapa? Ya, ya. Kayak tuh lihat tuh, mana tuh, kayak bisa. Masa saya nggak mau nyolong? Nah begitu dong Pak RT. Ini masa anak saya diginin kayak maling, saya maling. Anak jangan suka di alam-alam. Jangan suka dibangga-banggain. Buktinya nih. Tuh. Mamat nyolong segala gini-ginian. Emang Bu Eti. Situ, situ, situ. Si Kata Mama. siapa? Kata siapa? Tuh dari kucing. Lu bener Pak nyolong? Hah? Bener lu maling itu? Tuh. Apa, apa, hilap. Hilap aja. Ya Allah, ini utang gue nih. Eh, gua ngutang belum impas nih utang gue lu. Lu astaga, Mak. Lu bilang utang katanya disuruh jual sama malu gini kan lu ngambil. Biasa ini kalau udah cepat. Tuh lihat tuh, buat so aja di pakai diambil segala lo ogok pakai apa tuh? Kan dijemur aja tinggi. Maaf, pakai bangku. Barang kolong kasih lo colong. Lu bukannya nambah. Lu ngambil barang dia lu. Barang apa? Baju. Baju, bukannya barang, baju. Ini ya. Iya baju, kalau barang makan Iya. bulat. Biasaan. Jadi begini dah. Aduh, Nih, Pak. Coba. Kira-kira apa kita selesaikan di sini aja apa Sini gimana? aja apa, Pak? Iya, Pak, di sini aja nggak apa-apa. Di rumah kan yang masak, Pak. Biar saya hajar dia, saya iket dia. Kita bawa ke sel aja. Cuma begini. Ini mengenai persoalan ini saya udah saya kasih perhatian. Aduh, Pak. Ibu Eti juga harus mengawasi anaknya. Jangan sampai perbuat yang semacam ini lagi. Ampun saya, Pak. Udah nggak berbuat lagi. Lu juga gue mau kasih tahu Pamir lo. Sampai lo, bilangin lo. Ya jangan apa, Pak. Jangan apa, Pak Amir tahu apa, Pak. Bu Eti bawa pulang, Pulang. tolong ajarin di rumah yang baik. Iya. Lu kali sekali lagi berbuat begini, tahu sendiri ya. Enggak, Pak. Pak, ngomong-ngomong itu baju saya bisa dipulangin itu, Pak. Jangan. Aduh, ya. Kaos. Nggak ada. Kaos nanti antum dimakai. Siapa nih? Saya punya. Itu saya itu. Nah, yang Makasih, lu Pak. bukan ini gua. Waduh, bener-bener. Ini baju siapa nih? Ini baju siapa? Saya. Saya. Kagak mau ngaku sih lu. Saya. Saya bilang juga saya. Orang udah ngaku dia aja. Bang Didi saya, Pak. Ini segala, waduh, barang perhiasan ini, waduh, macem-macem ini. Berarti punya Barang Pak. neneknya tuh. Nenek lu kalau tahu bagaimana tuh? Ini sakit tuh. Lu Udah nenek lu lagi sakit. Kurang ajar lu ya. Biasaan Maafin, sih. Po. Maafin, Po. Pak, Pak. Pak, itu punya saya, Pak. Ini Nih punya boleh saya. dibawa ya Pak. Enak aja. Untung lu masih punya anu lu kalau kagak punya orang lain lu, waduh, Itu celaka. juga lu. tuh punya Empo tuh. Ini bisa dibawa ya juga nih. Pulang, Dan tolong ajarin ya. Ya. Tapi apa? Eh, gua kasih ancaman. Satu kali lagi perbuatan lu nggak baik, mengadakan perjudian lagi, gua hukum selama-lamanya lu. Saya dihukum, Pak. Saya dihukum juga. Iya. Aduh, waduh, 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 waduh. Aduh, aduh, Pulang, enggak, Pak. pulang, pulang. Ayo, kebiasaan lu. Hati-hati. Pak, saya pulang apa, Pak? Saya pulang apa, Pak? Pulang terus. Lu kan termasuk di kampung ini kan pembantu. Iya, Pak. Tua-tua. Aduh, waduh, waduh. Aduh, Pak, ini. Ngapa? Ini mengedik saya, kan. Kalau gua pinter begini. Ya, aduh, kali mengedik saya. Eh, Lu pulang, ya? Iya. Awas lu, berbuat lagi, sama Pak Amir diberhentiin, sama gua juga gua hukum. Saya dihukum, Pak. Ke polisi gua langsungin lu. Jangan nggak, Pak, nggak, Pak. Saya kapok, Jangan Pak. ya, jangan berbuat lagi.